Вай ийманаш сар ца довлар бахьана хӀун ду хаьий шуна, бусалба вежарий? Цхьаъ ду-кх. Иза хӀун ду? Вай деш хила долуш долу Ӏибадат тӀера даьллачхьана бохуш Ӏибадат дар ду-кх. Вай деш хила долуш долу Ӏибадат и дина ваьллачхьана со бохуш, вай деш хила долуш долу ламазаш иштта вай деш хилар бахьана долуш, вай ийманаш хьал ца довлу, вай Дела везарехь са ца довлу. И Ӏибадат муха дан дезаш ду? Ахь деш хила долуш долу ламаз хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, и тӀера даьллачхьана бохуш ца деш, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Далла герга хилархьама эцу ниятца вай деш хила долуш долу Ӏибадат, эцу нияте вай ца хьовзадахь, вай ийманаш меттах девр долуш дац шуна, хӀинцца ца довларх терра. Цундела вай хи ламаз дечу хенахь тӀера даккхарш, тӀера даккхарш, и дӀадичхьана, хӀан-хӀа, ахь деш хила долуш долу ламаз, ахь дан ма деза деш далахьара, сийлахьволчу АллахӀ Дала аьллера хьуна: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Баккъала ахь деш хила долуш долу ламаз, ахь дан ма деза и деш далахьара, сийлахьволчу АллахӀ Дала ахь дан ма деза и дахь, цо массо а ирча хӀуманах цӀанвийр ма ву хьо. Массо а вон хӀуманаш дӀадохур ду хьоьгара боху, сийлахьволчу АллахӀ Дала бакълуьйш ву шен дешехь. Амма вайгара мел Ӏибадат дича, вай ламаз дича а, вайгара гӀийбат вайгара дӀа ца даьлча, бухӀтан вайгара дӀа ца даьлча, мотт эладита вайгара дӀа ца даьлча, нахана тӀехь харц цӀе кхолла вайгара дӀа ца даьлча, массо а эрна хила долуш долу къамел вай дуьйцуш хилча, цо хьагойту, бусалба вежарий, вай ламазаш къобал хила ца хилар. Иза ламазангахь эшам бу вай, и эшам ма, суна схьахетарехь, и тӀера даьллачхьана и Ӏибадат дар ду-кх вайн балех даьлларг. И бахьана долуш са ца долу вай ийманаш. И Ӏибадат муха дан дезаш ду? И деш хила долуш долу Ӏибадат, бусалба вежарий, вай муха дан дезаш ду аьлча, хӀора деш хила долуш долу Ӏибадат АллахӀ Дела реза ван гӀерташ. Нагахь санна вай лелош долу ламаз дерг, кхидерг, массо а Ӏибадат оцу ниятца леладахь, тӀаккха садер ду вай ийманехь. ТӀаккха диталур ду вайна Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманаш. ТӀаккха диталур ду вайна гӀийбат, кхидерг, кхидерг. Кхин галдаьлла хила долуш долу хӀуманаш, сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла, бусалба вежарий.